Si la rotura abarca todo el tubo y tenemos que cortar un tramo de tubería, también tenemos varias formas. Una de ellas es utilizando manguitos corredizos o manguitos pasantes. Los manguitos traen un tope justo en el centro, este que vemos ahí, tenemos que quitar ese tope. Una vez que hemos quitado el tope, hemos lijado y comprobamos que entra en el tubo, que corre por el tubo, que se desliza sobre el tubo, tenemos que medir el tramo de tubo roto. ¿Veis? El manguito corredizo, como hemos quitado el tope, ya podemos desplazar hacia arriba o hacia abajo sobre el mismo tubo. Medimos un tramo de tubo igual al de la rotura, o 1 centímetro o menos, para que no tengamos luego dificultad a la hora de pegar el manguito. Una vez que coloquemos pegamento, que hayamos limpiado un disolvente y coloquemos el pegamento, el cierre ha de ser rápido, porque si el pegamento fragua, el manguito se nos puede quedar en un extremo o en otro y no nos deje bien hacer el cierre. Y el cierre tenemos que hacerlo siempre en el sentido de circulación del agua. Quiere decir, si el agua viene de arriba a abajo, pues tenemos que hacer los dos manguitos, el cierre, una vez que untemos pegamento en los dos extremos, tal como lo he hecho ahí ahora, de arriba a abajo.